Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 23 Out. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Komisyoner Prizon in demanti lakizasyon ki en prizonnyen in fer, konmkwa i annan prizonnyen ki pe reste dan kondisyon ki pa izyenik. Stad Lanmizik i ouver Sanmdi pour son premye spektak, me avan sa, en rankont piblik in fer yer pour ganny lopinyon bann zabitan, swivan en demann MNA Rivière Anglaise. Osi dan bilten nou pou annan plis detay lo premye parti travay pour reviz Polisi Nasyonal pour sekter akwakiltir ki'n konmanse. Sa in atraver en latelye kot bann partener e aksyonner sa sekter in diskit lo lafason pour met sa polisi azour e anmenmtan adres bann defayans ki annan ladan. Touzour dan bilten, Fon Pansyon i zwenn avek en group ansenyan ki pros pour laz retret pour diskit lo sanzman ki ekspekte annan dan peyman pansyon retret apartir lannen prosenn. Bilten an detay, Komisyoner Prizon Raymond St Ange in rezet trwa alegasyon ki en prizonnyen, Ralph Sarah, in fer, konmkwa lotorite prizon pa pe pran ka avek kondisyon viv prizonnyen ki pe reste kot en fasilite detansyon tanporer kot prizon Montagne Posée. Dan en video ki pe sirkile lo medya sosyal e ki Sarah in filmen, i montre lisyen ki pe reste menm landrwa kot prizonnyen i manze, i regard televizyon. Dan sa video, Sarah i dir ki in servi son tablet pour filmen. Ou'n war li? Ralph Sarah i en prizonnyen ki an Zen sa lannen ti lans son liv ki in ekri dan kad en progranm reabilitasyon ki i pe swiv dan prizon. Msye Sarah i ankor pe deservi en santans 5 an prizon e wikenn pase in annan en video ki'n sirkile lo medya sosyal ki Msye Sarah in filmen, kot i dir ki prizonnyen kot fasilite detansyon tanporer Montagne Posée pa pe reste dan kondisyon ki izyenik. Dan sa video, Msye Sarah i dir ki in servi son tablet pour filmen sa sitiasyon kot sa sant detansyon. Sa video i montre lisyen ki pe reste andan kot sa fasilite detansyon, kot prizonnyen i manze e get televizyon. Sa video i osi montre malpropte lisyen ater. Lotorite i pli enterese ek lisyen ki nou lasante. Annou trouv bann lisyen kot pe reste. Zis pour kot nou latab manze i ete, zot zwe partou. La kot nou lasanm manze i ete, kot nou televizyon nou asize gete. E la mon montre zot klerman, bann lisyen partou, partou. Nou bezwen sibir kan en kondannen, nou pe ganny viktimize. La kot nou lav nou lasyet, nou bann zafer sal, sa boul ki la kot nou pe gete, sa en boul manze lisyen sal, lisyen ki manz ladan. I zis la menm la kot nou lav nou bann zafer sal, kot nou kas tou lave. So, kestyon mon demande, eski zot pe tret nou byen? Komisyoner Prizon Raymond St Ange in kategorikman demanti tou alegasyon ki Msye Sarah in fer dan sa video e i dir ki i soke ki en prizonnyen in fer tel akizasyon kont li e lotorite prizon. Dapre leksplikasyon Msye St Ange, kot prizon zot sonny anviron en trantenn lisyen ki dimoun in abandonnen. Enn sa bann lisyen ti'n ganny piti semenn pase, e vi ki ti annan lapli sa zour, sa prizonnyen ki okip lisyen ti'n met li andan kot sa fasilite detansyon. Me sa prizonnyen pa'n answit netway landrwa kot lisyen ti ete, parey lotorite prizon i demande ki i fer. Bann lisyen pa ganny garde la. E si i annan lisyen ki par azar i antre dan lokasyon, i fer en naughty, i fer en mess, nou netwaye, nou anmase. I annan bann lisyen konman bann pets, parey i annan bann lisyen dan lakour, selman zot annan zot prop landrwa pour al dormi aswar. Sa bann kondannen ki okip sa bann lisyen, zot annan bann ler larg sa bann lisyen. E byensir, si en lisyen i adapte oubyen adopte avek, adapte avek en kondannen, zot pou swiv sa dimoun. E sa dimoun i reste la. Annefe, dan en mesaz ki lotorite prizon in mete lo zot kont Twitter yer menm, i montre lisyen ki zot in sonnyen e ki dimoun in apre adopte. Msye St Ange i dir ki pa ti okouran ki lisyen ti'n sali kot fasilite detansyon tanporer akoz i annan dimoun ki okip sa landrwa, e pa vre ki in dir ki pa enterese avek konplent ki Msye Sarah in fer. Letan nou ti pas kot prizon Montagne Posée yer apremidi, nou ti kapab filmen an deor sa fasilite detansyon tanporer. Nou pa ti ganny permisyon pour filmen andan. Sa fasilite i pa lwen avek larantre prizon. Se kontener ki'n modifye ki pe aprezan servi konman landrwa reste 12 prizonnyen. Parmi i annan par egzanp bann prizonnyen ki alaz e bann avek difikilte mobilite. Sa fasilite i kapab pran 22 prizonnyen an tou. Letan nou ti koz avek gard prizonnyen, zot ti montre nou ki sa bann lisyen i reste obor sa fasilite detansyon. Sa landrwa THF, en landrwa tanporer, ki ler mon ti pran pozisyon 5 an pase la, i ti la. nou ti war ki en landrwa ki nou bezwen renovate, rehabilitate, me nou'n al pli lwen ki sa. Aktyelman nou pe al ferm sa landrwa. E nou pe al ouver nouvo fasilite ki apel low risk facility. Msye St Ange i dir ki Msye Sarah ti pe reste kot sa fasilite tanporerman pour li kapab termin diferan proze ki ti pe travay lo la. E ki apre sa lensidan, zot in bezwen tir Msye Sarah kot sa fasilite e bouz li kot lamazorite prizonnyen pe reste. Msye St Ange in azoute ki zot in fer lafouy kot Msye Sarah i dormi e zot in kapab sezi sa tablet, zot pou osi bezwen pran aksyon neseser kont Msye Sarah. Mon war li funny, drol e tris osi, akoz i montre ki petet sa zenn onm ki nou pe travay avek li, i pa'n sanz son karakter ditou. And i konn tre byen prosedir pour raport bann keksoz ki konsern zot. Akoz en prizonnyen i annan akse avek en tablet, apre internet pour li filmen en video koumsa, e answit fer sirkile lo medya sosyal? Sa en bon kestyon. Li'n kas regilasyon. Mon pou deal avek msye sa kondannen lo sa size. Ki bor in ganny sa lekipman, e lekel ki'n donn li en SIM card. Nou'n antre dan son lasanm, mon pou pa dekrir li konman en kaso, akoz kot zot reste napa kaso. I ouver, sakenn i annan zot lasanm ki annan trwa, kat kondannen ki pe share en room. Nou'n rekouver plizyer lekipman avek SIM card ki nou pe fer prosesis la pour hand over avek lapolis. So, si en sarz ki pou arive lo la, sa depan lo sa ki lenformasyon ki nou gannyen, levidans ki nou met devan. Byensir, mobile pa ganny otorize. Okenn keksoz ki pa ganny otorize, we're going to press the law against them. So, si sa msye pe sorti dan 2024, e nou press the case avek biro prosekiter, e i tonm dan lakour, e lakour i war ki, so, I'm sorry, petet he'll be there a bit longer. So, sa osi en mesaz pour dir, don't test us. Msye St Ange in azoute ki zot pe travay lo lenstalasyon en nouvo sistenm ki pou blok sinyal telefonn ek internet dan prizon. Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe fer serten travay pour reviz polisi nasyonal pour sekter akwakiltir 2018 a 2022. Konman premye parti sa travay, bann partner e aksyonner sa sekter in zwenn ansanm dan en latelye en zournen pour diskit lo bann pwen ki pou met sa polisi azour e anmenmtan adres serten bann defayans ki annan ladan. Sa latelye in fer kot lotel Savoy, Beau Vallon. Depi ki sa sekter akwakiltir in lanse an Oktob lannen pase, sa departman in resevwar nef laplikasyon license sorti kot bann envestiser ki enterese pour fer sa biznes, e osi en plan biznes in ganny soumet. Konman en sekter ase nouvo, i neseser ki gouvernman i fourni en lanvironnman pli apropriye ki siport bann ki oule antre ladan. En lanvironnman ki osi enkli en polisi ki azour e favorab. Alors, Lotorite Lapes Sesel in konmans premye parti travay pour reviz polisi nasyonal pour sekter akwakiltir, sa polisi 2018 a 2022. Sa atraver en latelye kot bann partner e aksyonner sa sekter in diskit lo lafason pour met sa polisi azour, anmenmtan adres bann defayans ki annan ladan. Sef Egzekitif SFA, Nicole Elisabeth, in dir ki sa polisi i date 2018 ziska 2022, e la in ariv ler pour revwar li, pour ki zot a kapab pli byen devlop sa sekter dan pei. Mon krwar nou'n ariv dan senkyenm lannen nou polisi aquaculture. I neseser ki nou annan sa workshop ozordi pour get, pour en review, akoz nou bezwen extend the policy for another 5 years. E i enportan ki tou stakeholders i la, tou potential investors i la, tou bann lazans i la, pour kritik en pe nou polisi e gete ki nou kapab fer pli byen pour lavenir. Nou annan pa mal nou bann challenges, e later i enn, logistics online i en lot, e nou kapab nonm many, e se sa rezon ki nou la ozordi, akoz nou bezwen fer tou bann lazans, tou bann minister osi konpran, si nou pou devlop aquaculture, nou pou bezwen zot partisipasyon e zot lentere ladan. Msye Elisabeth in dir ki si en lendistri i ase nouvo, i annan serten travay ki bezwen ganny fer kanmenm, i pa neseserman dan lizye piblik. Wi, nou pe ganny bonpe kritik, e sa i enportan, ler ou pe devlope nouvo, from the base, i enportan ki ou ganny kritik pozitiv, e nou, nou pran sa alabaz pour nou kapab kontinyen travay lo la. E keksoz ki pe pase, nou'n fer regilasyon, ki pran kantite letan pour fer regilasyon pase. Nou annan nou bann vetting, nou annan nou vetting committee, regulatory committee, ki Minis Ferrari li menm ki chair, e nou annan sa framework pour nou kapab pran bann investors e met zot konmans pare. Responsab sa departman, Aubrey Lesperance, in dir ki annan serten defi ki zot rankontre ki pa neseserman fer sa prosedir fasil. Lo kote later, i en pti pe difisil pour kapab secure later, akoz i annan bokou lezot demann, parey lozman, bann lezot devlopman lo kote lakot, e aquaculture i en aktivite ki ou bezwen met li lo kote lakot, e i annan son spesifisite kot ou bezwen sa high water quality, konmsi kalite delo i devret prop, sansan i kout envestiser plis pour li fer filtrasyon. E osi akse avek finansman. I en pti pe difisil, sirtou parey pour koz ek bann labank prive, zot napa bann package pour le moman. I en lendistri ki nouvo, zot osi zot annan zot bann fakter ki zot bezwen pran kont, parey risk, sa biznes, tou biznes i annan risk. So, zot pa ankor vreman pare pour donn sa bann package. Eksepte nou annan parey Labank Devlopman, ki en partener dan devlopman bann lendistri parey lapes e aquaculture pandan sa de trwa dernyen lannen. E zot par kont, zot annan de trwa prodwi ki available pour le moman. E Msye Lesperance i dir ki zot pe travay avek bann lezot partner pour esey rezoud sa problenm later, ki problenm pli mazer ki zot pe fer fas avek. Enn bann fason pour nou kapab adres sa de problenm ki'n monte, enn parey lo kote later, nou pe travay an sort of en pti pe pli an senkroni avek nou bann partener, sirtou parey Minister Later, i annan bann later kekfwa ki'n ganny allocate along the coast, ki kekfwa gouvernman pe revwar, pe gete si sa bann aktivite ki ti'n ganny allocate i fezab la, going forward the next 5 years, oubyen nou annan lezot priyorite parey aquaculture, kot zot kapab reallocate sa bann later. Sa i bann stratezi ki nou pe esey adopte. Nou pa pe bes lebra, konmsi nou pe esey fer nou mye pour nou kapab ed bann envestiser, akoz i enn bann sekter pli signifikan, mon kapab dir, going forward in the future pour Sesel, akoz parey zot konnen nou annan limited other options in terms of tourism, fisheries, bann gro lendistri, bann ki signifikan, nou pou bezwen al dan nou delo sale, e pour ou kapab fer make use of sa delo sale, ou pou bezwen en serten konponan later. En lot defi ki sa sekter i fer fas avek, se mank mendev, vi ki bokou bann zenn pe tant pour swazir lezot karyer. E sa i menm si sa departman pe al fer bann kozri dan bann lekol. Pli tar pandan lannen, pou annan en latelye pour tou lezot aksyonner, parey Minister Ledikasyon, Lanplwa, pour zot vwar ki mannyer zot kapab asiste sa departman pour ganny plis dimoun pour travay dan sa lendistri. Travay pour reviz sa polisi pou pran de trwa mwan pour konplete enn fwa ki sa revizyon in terminen. Once ki nou fini fer sa, nou pou pran sa outcome pour nou kapab fer nou revi nou regilasyon. Sa regilasyon i ti ganny pase an 2020, ki nou'n war i annan serten keksoz ler nou konmans enterakte avek bann sekter prive, parey i annan keksoz ki nou pa ti pran kont. So nou pe revwar nou policy pour li kapab osi make provision dan nou regilasyon. So enn i actually donn lenformasyon dan lot, so i vin parey en sequence. E hopefully by the end of this year, nou'n fini fer nou policy e nou'n ganny sans revwar nou regilasyon. Regilasyon probableman latest first quarter 2023, nou kapab fini aranz li. Kote rankont piblik yer, bann rezidan dan bann distrik rezyon santral in siport premye spektak dan nouvo stad lanmizik ki pou fer Sanmdi. Me sa i vin avek kondisyon ki Creative Seychelles i retournen semenn prosenn avek en rapor lo nivo tapaz dan zalantour. MNA Rivière Anglaise, Andy Labonte, ti'n demann sa rankont pour bann rezidan ganny sans fer pase zot konsern ki zot annan, ki zot in toultan annan lo en stad lanmizik dan sa landrwa akote lekol segonder Rivière Anglaise. En group promoter lanmizik e meter an senn spektak ti osi asiste sa rankont piblik ki ti fer kot sant kominoter distrik Rivière Anglaise. Latmosfer ti ase amikal, me ouver e fran. Sa pa ti pe vin fer la Rivière Anglaise sa. Ti pe al fer laba, deryer Stad Linite. Ou le fer ou stad lanmizik, gouvernman depans mon larzan ki mwan mon kontribye. Ferm sa zafer, fer ou zafer anndan parey lasal konferans. Zans Rivière Anglaise, nou anvi parey nenport ki dimoun dormi anpe. Si zot pe demann lape kot sa bann dimoun i ete, ki annan lans obor zot, kot touris, nenport ki, sa establisman touristik, nou osi rezidan, nou demann lape, nou anvi dormi anpe. Zot pour zot fer zot stad lanmizik, zot anvi zot lanmizik, napa problenm, me fer de fason ki zot pa disturb lezot dimoun. A plizyer repriz, bann zabitan, ki sorti prensipalman Larivyer Anglez ek Mont Buxton, ti fer kler ki zot pa kont bann artis, ni sa fasilite non pli. Mwan, mon krwar nou tou ki la, nou pa kont mizisyen Sesel nou. Zot osi zot bezwen travay, zot bezwen ganny zot gannyen. Me nou, nou problenm se ki nou bezwen dormi anpe aswar. Sa tapaz ki nou problenm nou. Ou lopinyon ki ou'n donnen i valid, nou aksepte, nou a pran an konsiderasyon, me mersi pour rekonnet pour dir l'enfant est né, il faut soigner. Me avan ki zot ti tonm dakor pour kontinyen avek sa premye spektak avek serten kondisyon, zot ti met devan lezot propozisyon, parey relokasyon stad lanmizik, redwir dirasyon sa spektak pour fer li fini pli boner, e pour kouver sa stad, en sizesyon ki pou vin avek en kou par lao sa 22 milyon roupi ki'n al dan konstriksyon sa stad. Menm si lalwa i dir 11 er diswar lanmizik i devret tennyen, nou Seselwa nou konn tre byen sa pa zanmen arive. I pou sote 11 er diswar, minwi, 1 er bomaten. Ki mon pe esey fer resorti, se ki nou kapab annan serten degre toleran. Egzakteman. Zot sezi? Nou kapab annan serten degre toleran e apresye ki annan dimoun ki apresye sa metod entertainment. Propozisyon pour kit stad lanmizik fermen ziska ki lotorite i trouv en solisyon pour kontrol tapaz, pour bann artis, sa i vedir plis letan asize san travay, ki'n deza leka pour 2 an akoz pandemi COVID-19. Nou kapab at least gete ki kantite show dan sa lannen nou kapab fer. E i balanse dan, nou pa fer tou Zanvye konmsi enn deryer lot, ouswa ou get li throughout the year, akoz entertainment. Sa bann dimoun in asize pour 2 an. Bann artis, bann mizisyen, zot osi zot bezwen manze, neta, zot mon konnen ki la konmela, zot pe fer tou show preski toulezour akoz pe esey catch up avek letan. Music Stadium i la, e nou bezwen rod en solisyon, nou bezwen fer li fonksyonnen. Creative Seychelles i en antite anba Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar. Son rol se pour promouvwar e devlop loportinite pour lekspresyon artistik e kiltirel. Pour sa premye spektak Sanmdi, ki en lesey, dapre son direkter egzekitif Emmanuel Douffet, ki ti osi eksplik bann sanzman ki'n ganny fer pour esey remedye problenm tapaz sorti kot stad. Nou, parey mon'n dir, nou pa pou bully personn, nou anvi en konpromi e nou anvi travay ansanm. Ler zot in kree pour zot, nou, nou'n kree sa ki pour nou. Nou ava asize, napa problenm ki napa solisyon. So nou asize, nou a rod en solisyon pour sa problenm. OK? Si apre premye trial nou war pour dir zot ki annan rezon, i annan tapaz, i annan tou isi. Si fodre, we go back to the government, nou a dir zot, be ekoute, si fodre fermen, nou fermen pour nou repare, or whatever. Ki nou pe esey fer, nou, akoz konmela i annan sistenm line array speaker, nou pe esey divert sa bann son lo piblik, pour li pa reflekte avek sa building laba. Kekfwa lot fwa ler bann line fer, pa'n ganny letan pour zot fer trwa la. Nou pe esey aziste sa, nou. Sa i dir en test. Nou pou gete kantite desibel ki nou kapab redwir ki sorti, ou konpran? Apre, zafer rezonans speaker osi, enportan pour ou konpran pour dir, lespas ler i vid, son i pou ale pou tap dan miray, be selman tan dimoun i debout, dan lekor dimoun, sa son i en lot fason, ou pa pou tann li parey sipoze pe tande. I annan bann pti, parey nou, parey mon dir ou, i pe dir ou nou pe fer en show Sanmdi. Si ou fer ankor 100 dimoun, ou pa pou konn sa lenpak parey i annan sa dimoun andan. Fodre nou anmenn en pe dimoun, pour sa son dan lekor dimoun, i pran en sanzman tou. Ansanm avek MNA Lyndy Labonte, zot ti eklersi serten konsern bann zabitan. Enn parmi ti mankman landrwa pour transpor park, lapolis pa ti la pour adres sa konsern. Mini stadium lot kote, kot zwe foutbol, ti annan deza bann show ki ti deroul laba. So, ti napa provizyon pour parking. Alor lapolis ti dir non, i a kontinyen parey, landrwa pa zis pa lwen kot existing music stadium i ete. So parking, dimoun i a park parey zot ti abitye vin get show laba. Sa, lapolis ava klarifye pour ou. Dernyen meeting mon ti annan avek Msye Dofe, se ki pour trial, pour annan lapolis ki pou sey kontrol parking, e mon pa anvi antye la kot Krishnamad ki okenn transpor ganny park. Ou'n dir mwan, donn mwan en konfirmasyon, ki Sanmdi pou napa okenn transpor ki pou al dan sa rezyon. Nouvo stad lanmizik, ki annan kapasite pour 4000 a 6000 dimoun, i ekipe avek fasilite pour fer spektak, parey landrwa pour sanze, twalet e lasanmber. I osi annan de kabin VIP lo tou le sak kote stage. An tou, i annan sis larantre ki pou adres problenm sekirite ki serten zabitan dan sa rankont ti souleve. Me stad li menm pa nouvo. I annan plis ki 2 lannen ki'n konplete, me avek larive pandemik COVID-19, sa fasilite ti transfer avek Minister Lasante kot ti pe fer tes PCR. Menm apre ki stad lanmizik in retourn dan lanmen Creative Seychelles depi le 30 Zilyet, serten bann konsiny i ankor la. Creative Seychelles in envit bann zabitan pour en vizit stad lanmizik Zedi, pandan ki bann artis i fer bann dernyen preparasyon ki pou enkli teste son. Fon Pansyon in zwenn en group ansenyan ki pe apros laz retret a lenvitasyon Minister Ledikasyon. Bi sa rankont sete pour donn sa bann ansenyan plis detay lo bann sanzman ki Fon Pansyon i ekspekte pour annan dan peyman pansyon retret apartir lannen prosenn. Depi en pe letan la, Fon Pansyon in anonse ki apartir lannen prosenn, i ekspekte annan serten sanzman dan peyman pansyon retret. An se moman, en kliyan Fon Pansyon i kapab pran son retret depi laz 60 an e ganny tou son benefis dapre kalkilasyon ki'n ganny fer. Me avek nouvo lalwa ki ekspekte vin an fors lannen prosenn, Fon Pansyon pe entrodwir en sistenm kot en kliyan ki pran retret a laz 60 an pou ganny pli mwens ki en dimoun ki pran retret a laz 65 an. Ozordi Fon Pansyon in zwenn avek en group ansenyan ki pe apros laz retret pour zisteman diskit lo sa bann sanzman e akoz sa bann sanzman. Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nizwin Abdul Majid, i dir ki bann tel konversasyon pou kontinyen. Sa i enn nou bann group e nou pe kontinyelman al deor, nou pe zwenn avek bann diferan group travayer, kot nou kontinyelman edik bann dimoun bann reform ki pou annan lannen prosenn e ki bann sanzman pou annan. Me par kont osi, i en lalwa ki nou osi bezwen al devan Lasanble pour Lasanble aprouve. So, selman in the meantime, nou pe fer sa bann konversasyon avek bann diferan group, sirtou bann laz, dimoun ki pe apros laz retret, ki zot santi zot en pe pli konsernen. Nou'n fini fer tou bann travay ki annan pour fer konsernan sa bann reform. E an se moman la, kabinet ti'n fini aprouve. E la, nou pe fer bann drafting pour nou kapab al dan Lasanble pour nou ganny laprouvasyon sa bann sanzman ki pou annan lannen prosenn. Bann ansenyan e lezot travayer Minister Ledikasyon ki ti la ti eksprim zot lo sa size, kot la, laplipar pa ti dakor avek sa diferans dan peyman pansyon retret apartir 60 an a 65 an. Mon krwar tou dimoun i bezwen konpran ki i bezwen soutenab. Nou pa pe kapab pe tir plis ki pe antre dan fund. But selman mon krwar sa actuary manke en dimoun, en lorganizasyon, en dimoun sorti deor, right? Yes. Yeah? I afilye avek ILO, yes. I kekfwa ti ava regard bann lezot posibilite, parey mon pe dir, ki nou kontribye, sa nou bezwen konpran, nou kontribye, me selman nou pa sort of dir dimoun ou a bezwen travay 65. Mon pa krwar i pou wise akoz sirtou dan teaching, zot tou zot konnen mannyer behavior i ete dan lekol konmela. En teacher lontan, mannyer behavior ti ete, ti a reste menm 70. La, kekfwa pour dir sa dimoun son lespri mantal, reste ziska 65 an, mon krwar we have to look for other options ki nou kit fon soutenab, me selman nou pa sitan penaliz sa group dimoun, travayer ki le retire at 60 or 61. La, sa lannen 2022, zot pe dir bann dimoun ki'n ganny 60 an, e konpare zot, zot ganny 60 an lannen zot, zot benefisye plis ki bann dimoun pou gannyen lannen prosenn. Mete konpare zot, pe ankouraz dimoun travay pli lontan zot. Mete dimoun i konmans travay tar li. Prezan i ganny 60 an la sa lannen li, i pou benefisye li. Mwan lannen prosenn, mon pou ganny 60 an, mon'n travay 43 an servis, mon ganny sa saler. It's fair? Mon pa war li fair, mwan. I think that this is son baz ki ti devret gannyen 65 an. So, akoz nou pa aziste son larzan toulezan, son next year, i ganny 60 an, 61, ou donn li 7280. Next year, 7642, 47, ziska ler i ariv son 65 an, ou donn li 8750. I think this would have been fair. Otherwise, it's very unfair. Miss Rosemay Balette, ki travay kot Lenstiti Teknolozi, SIT, i dir ki konpran sitiasyon toulede kote sa diskisyon. Tre enteresan, mon byen kontan pour mwan ekoute, konmsi i annan keksoz ki nou pa ti konnen. La mon tande byen, enteresan. Lo kote kot mwan, mon war mon travay, mon donn ase. Petet zot, mon war zot in tro donnen akoz i annan plis teaching staff. Mon fer lot louvraz. Petet bann teacher pe ale, zot war manrmay, manrmay en pe malelve, zot santi zot fatige. Epi lemoman pour zot en pe, zot pa ganny sans kot zot lakour. Dokter Jimmy Petrus, en sikolog sorti kot Departman Lafanmir, ti osi prezan pour ede prepar sa bann ansenyan ki pe al pran retret sikolozikman. En group zenn in ozordi partisip dan en latelye ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in organize pour ganny zot langazman dan en proze apele Ridge to Reef. Sa i en proze lanvironnman ki'n komanse depi lannen pase. I en proze gouvernman Sesel finanse par Progranm Devlopman Nasyon Zini, UNDP. Annan pour fer avek sa proze Ridge to Reef ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in vwar li neseser pour anmenn ansanm sa bann zenn pour enplik zot dan sa proze, kot zot kapab donn zot pwennvi e osi partisip dan bann aktivite lo teren. En latelye ki'n organize konzwentman avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC. Zofisye Kominikasyon Ridge to Reef Project, Rachel Barbe, in dir ki plizyer fwa zot in rod bann zenn pour partisip dan bann aktivite, me zot pa vin devan. Proze Ridge to Reef i en proze gouvernman Sesel, GEF, avek UNDP. I en proze lanvironnman, me ki konsider en lapros holistik, setadir nou konsantre depi lo montanny ziska anba reef, e tou sa bann ekosistenm ki vin dan milye, ki son lanmar, ki son lafore, larivyer, etsetera. Toultan letan nou fer nou bann aktivite, sirtou letan nou travay avek kominote, nou kontan enkli zenn, me parfwa nou vwar ki nou pa ganny bokou zenn, e nou anvi konnen kwa, akoz, kwa ki pe fer zenn pa partisipe, kwa ki nou bezwen fer an plis, akoz i kapab kekfwa metod ki nou, nou pe servi pa pe aktyelman target zenn, parey nou'n tande bann diskisyon ki'n deroule. Alors, i annan loportinite dan nou proze pour nou travay ek zenn. Sa latelye ti osi pour montre lenportans bann fiy, garson, zonm e fanm dan devlopman ou partisipasyon dan nenport aktivite pour zot byennet e byennet pei. Manmzel Barbe i dir ki atraver sa proze, zot anvi ankouraz toulede seks pour partisipe. Lo kote proze e tou bann proze ki tonm anba unit GEF, Adaptation Fund, UNDP, dan tou bann louvraz ki advertise, nou mete ki nou ankouraz madanm pour apply, akoz nou vwar bokou. Sirtou letan nou pe koz nou bann travay ki nou fer, kontra lafore, reabilitasyon lanmar, so i konsantre bokou lo zonm. E nou ankouraz bann madanm pour apply, me nou pa gannyen bokou madanm ki apply. Nou pe swete ki ozordi petet nou a kapab vwar akoz. E zenn osi parey, nou fer sa bann labaz kot nou envite, nou angaze, me parfwa parey in ganny dir, i ki lafason ki sosyete i set bann norm. Lo son kote, SNYC fer resorti ki zot travay avek tou bann partner pour zot kapab angaz bann zenn. E la, avek Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, pour konn plis lo sa proze Ridge to Reef. Enn bann konsern ki sa resers in trouve, se ki zot pe ganny serten difikilte pour kapab angaz bann zenn pour fer zot vini, pour donn zot lopinyon e osi pour partisip dan sa proze. Donk, nou'n vin on board avek zot pour nou kapab asiste zot e anmenmtan partaz nou leksperyans, vi ki nou deza en bann lannen nou pe travay avek bann zenn e nou annan en seksyon ki nou apel sa engagement section, e zis pour partaz en pti pe nou bann lekspertiz e ki bann pwen ki nou servi, ki bann lapros ki nou servi pour nou kapab angaz bann zenn, pour nou kapab ganny zot pour partisipe. Enn bann kestyon ki bann zenn ti demande se akoz sa disparite. Madanm Aristide i dir ki annan serten progranm ki zot fer, ki zot ganny plis partisipasyon fiy, e ki la zot pe rod lot fason pour kapab ganny toulede seks pour partisipe. Madanm Aristide in osi koz lo diversifikasyon ki i krwar pou ed bann garson. Nou'n diversifye bokou nou bann progranm. Nou annan mentorship, kot nou anmenn bann role model, bann msye, bann garson ki pe fer byen dan lasosyete pour zot kapab vini, pour koz avek nou bann zenn garson, pour tir zot en pti pe dan sa lakok. E osi nou annan bann lezot platform, par egzanp, nou bann zenn garson, zot kontan parey bann spor, zot kontan lanmizik, so nou pe anmenn bann progranm ki pli aziste avek zot bann needs, avek zot bann bezwen, e anmenmtan nou pe fer bokou bann progranm pour travay avek zot lasante mantal. Nou vwar pour dir bokou defwa lasante mantal nou bann zonm, nou bann zenn garson in ganny neglize. Sa proze Ridge to Reef i en proze kominoter ki osi annan pour fer avek bann zenn e alor i neseser ganny zot pwennvi olye ki zis desizyon i ganny enpoze lo zot. Nou pe koz en pti pe lo ki mannyer youth e gender, e gender i enkli tou sex, ki mannyer nou kapab ede pour anmenn plis awareness lo nou lanvironnman. E ridge i pe get bann montanny, bann keksoz lo later, e reef marine. So ki mannyer nou tou, konman en sosyete, nou kapab ede pour elimin bann disparasyon dan nou kominote e dan nou lanvironnman osi. Mon anvi konnen ki pe arive dan mon letan, dan mon pei, akoz vi ki mon pe study dan pei deor, mon pa pe war ki pe arive. And avan mon kapab dir ki mon kontribye, mon anvi konnen ki bann perspektiv diferan dimoun otour mwan, and ki zot pe eseye pour fer, ki zot pe fer, ki zot entansyon towards nou zenerasyon. Si i annan plis blanm, si i annan blanm, si i annan responsabilite, mwan ozordi mon anvi aprann. Sa proze lanvironnman Ridge to Reef i ekspekte terminen an 2025 e i pe kout 3.1 milyon dolar. E pour dernyen size dan nou bilten, nou vwar listwar kiltir Sesel ki selebre atraver defile lanmod dan kad lansman premye lasemenn lanmod Katiti Sesel ki'n fer yer tar apremidi. I ti fer dan leker lavil Victoria, kot Mize Listwar Nasyonal. Sa defile lanmod ti pe montre lenz tradisyonnel ki kouver sa trwa dernyen syek. Sa defile ti konmans avek lanmod ki bann dimoun dan lepok kolonyal ti mete. Bann ki ti ris ek bann ki ti pov. Sa dan bann lannen 1700. Lanmod in ale ziska dan bann lannen 1980. Me i pa ti zis sa resanz. Ti osi annan bann akseswar parey soulye nilon, lavann, fannal ek balye fatak. Tou sa akonpannyen avek bann pti zes ki fer rapel letan lontan. Atraver seve osi, ou war i annan bann i annan lakolet, seve afro. I pa pe ganny valorize sa. Nou war toultan poenm, la, moutya, me selman lanmod i napa son lenportans, son plas. So, vi ki sa i nou kiltir, nou lanmod lontan, mwan mon dir, annou fer the first, Katiti be the first step devan pour nou donn lanmod son valer, son plas kot i ete dan kiltir Seselwa. Manm piblik pou kapab apresye en legzibisyon portre lanmod dan letan lontan dan lasal par lao Mize Listwar. I ouver ziska Oktob. Pandan sa seremoni, ti annan sinyatir en lakor ant Lasemenn Lanmod Katiti Sesel ek Lasemenn Lanmod Harare baze Zimbabwe. Sa lagreman i pou annan en lesanz leksperyans pour bann stilis ek mannken le de lakonpannyen, e osi vwar konman zot kapab montre zot travay ek mannken an servan internet ek teknolozi. Harare ek Katiti in an kontak depi 2018, en an apre premye Lasemenn Lanmod Harare. E fondater Lasemenn Lanmod Harare, Munyaradzi Chiyangwa, ki'n grandi dan lendistri lanmod, i dir i pe aprann en kantite avek Katiti. We've got our notebooks out. We're taking notes that you actually started with a big event, in my view, which is something that I've actually learned, the generations of clothing that has been seen on the island. And that's rich. It speaks volumes, it speaks into history. If any brand is gonna be big or if it's gonna be worth something, it will have to market to a larger market. Africa, the world, we want to approach new markets from beyond Zimbabwe, from beyond the Seychelles. And that's how that program is going to help us as we partner through the MOU. Depi son lansman an 2017, Lasemenn Lanmod Harare in fer zis trwa lasemenn lanmod apre sa COVID in vini. Prosenn lasemenn i ekspekte fer lannen prosen, sa fwa si avek partisipasyon Katiti. Nou pou met lanmen ansanm, nide ansanm, what not, pour nou fer sa Harare Katiti Fashion Week. It can be in the Seychelles or it can be in Zimbabwe. Nou ava deside kote nou pou konmanse. Dan sa defile lanmod ki ti fer yer, ti annan 23 resanz, me i pa se tou lenz dan sa koleksyon. Larestan pou dan defile Sanmdi. Apre sa, i pou vin propriyete Mize Nasyonal Listwar. E vwala, sa reportaz Lasemenn Lanmod Katiti Sesel in anmenn nou alafen nou bilten. Mersi pour swiv. Bonswar.